moris, ne'e limitasaun ba liberdade de imprensa. Ou entaun bandu ema atu harii jornál, ou bandu ema atu halo asosiasaun. Ida-ne'e hanesan limitasaun ba liberdade de imprensa. Mas agora, la to'o iha ne'e de'it. Timor Telecom nia jaringan macet, ne'e ema interpreta hanesan limitasaun ba ema nia liberdade. Timor Telecom ka, Telkomcel ka, ne'e mak kuandu sira-nia jaringan ne'e macet, ema hotu sente limitadu, limita hanesan, nia hetan limitasaun atu asesu ba informasaun. Tanba internet la iha, nia labele asesu ba informasaun. Internet la iha, média sira labele halo live streaming. Entaun, ninia be paradigma ne'e, ne'e oin seluk tiha ona kona-ba limitasaun ne'e. Entaun, tanba ida-ne'e maka Konsellu de Imprensa, por ezemplu, ikus mai identifika katak lei komunikasaun sosiál ne'ebé ke ita iha, la iha parte ida ne'ebé ke ko'alia kona-ba plataforma dijitál. Tanba momentu ita halo elaborasaun lei komunikasaun sosiál ne'e, plataforma dijitál ne'e seidauk mosu, ita ko'alia de'it rádiu, televizaun, momentu ne'ebé ita ko'alia kona média, hanesan média cetak, ho média eletróniku. Jornál mingguan, harian sira, ho rádiu ka televizaun. Mas depois, tanba ne'e mak tun mai, ita kuandu ko'alia kona-ba direitu de resposta, direitu de retifikasaun, ita refere ba direitu balun kuandu problema ruma mosu ho média online sira,